Shawng nnan Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai hku re, ya dahpawt kalang mi bai, kabu hpa shabyin ai Karai ngu ai mungga ga baw hpe la rai nna, Esaia myihtoi laika daw kaba 25 kaji 8, 9 hpe hti rai nna, wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hti na re ai. Shi gaw si hkrung si htan hpe mayu kau nu ai. Madu Yehowa gaw myi man shagu a myi pre katsut kau na ra ai. Shi a amyu hkrum ai kaya kahpa hpe mung, ga ntsa ting na shabrai kau na ra ai. Dai lam Yehowa tsun da sai. Dai shani e yu u, ndai gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai. Anhte shi hpe myit mada nna, shi anhte hpe hkye hkrang la na ra ai. Ndai gaw Yehowa nan rai nga ai. Anhte shi hpe myit mada nna, shi a hkye hkrang la ai lam majaw, anhte kabu gara sharawng awng nga na ra ga ai, nga nna tsun shadang na mara ai. Ndai Chyum daw kaw mahta na anhte wenyi myit n-gun jawm la ga. Rai shaloi, ndai myihtoi ga gaw, Israela amyu ni Babilon de bawng gare ndung shi ai aten byin wa ai myihtoi Esaia a n-gup kaw na pru ai mungga re ngu hpe mu lu hku re. Ndai zawn nga ai myihtoi ga ni kaw mahta na anhte sharin la mai lam, myit mai lam gaw, ngai nang hpe e myit yawn na matu, myit machyi na matu, hpa mung n di ai. Tim na a majaw ngai mung myit yawn taw ai, myit machyi taw ai, nang mung myit yawn ai, myit machyi ai. Nang hpe ngai hpa mung n jahkrit ai. Tim na a majaw ngai hkrit nga nngai, nang mung hkrit nga ndai. Nang hpe myit ru myit tsang na lam ngai hpa mung n di ai. Rai tim, na a majaw ngai myit ru myit tsang nga ai, nang mung nye a majaw myit ru myit tsang nga ai. Rai ngut, ndai zawn re lam ni gaw hpa majaw rai ta? Langai gaw, na a lam hte nye a lam kaga ga re ai majaw re ai. Lahkawng gaw, nang myit ai hte ngai myit ai hkrun lam n bung ai majaw re ai. Masum gaw, hkye hkrang la ra ai shinggyim uhpung uhpawng chyen mi, maga mi hta e nga taw majaw re ai. Mali gaw, jahkaw jahkrup la ra ai, shing n rai kabai kau ra ai lam ni nga taw majaw re, ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hte seng nna, Ga Shagawp daw kaba 6 kaji 16 kaw na 19 hta, hpa tsun a ta? Yehowa n dawng ai hte matsat kau ai lam ni anhte kaw rawng nga majaw re, ngu hpe mu lu ai. Kaning nga lam ni wa rai ta? Langai gaw, gumrawng gumtawng ai myi man, lahkawng, masu ga tsun ai shinglet, masum, mara n kap ai wa a sai jahkaw ai lata, mali, n kaja hpaji daw ai myit masin, manga, masu ga tsun ai sakse chyalam ni, kru, kajam kalam galaw lawan ai lagaw, sanit, dumbru dumbra shangun ai wa a maw lanyet ngu ai lam ni re hpe mu lu hku re. Ndai zawn re ai lam ni hpe anhte sharai shajaw la na matu gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaji 3 kaw na 10, hpaji hparat byeng-ya ngu ai Yehowa ning nga, shinggyim masha ni e, anhte hpe shaga nga, nanhte hpe shaga nga nngai. Nye a nsen gaw masha kasha ni ngu ai, kamsham ai ni hta ang ai ga re. Hpaji tang ai ni e, langai, htau li htau ra rai nga mu. Lahkawng, angawk ai ni e, myit let nga mu. Masum, madat mara nga mu. Mali, yubak hpe matsat kau nga mu. Manga, dinghpring ai ga hpe na la mu. Kru, magaw ai hte kumle kumlau re hta hkum lawm mu. Sanit, chye chyang ai hta dan leng nga mu. Matsat, dai nlang hpe awlaw nga mu. Jahku, gumhpraw a shawng e lahta na lam ni hpe hkap la nga mu, ngu na sharin ya lam mu lu hku re. Ndai zawn nga ai lam ni hpe sharin yin la na hte, Shakawn Kungdawn 139, 21, 24 hta tsun ai gaw, hpa nga ta ngu shaloi, Yehowa a hpang ngang ngang kang kang tsap nna hkan nang nga ai rai yang gaw, yawn mai ai lam de, nang hpe, ngai hpe, galoi mung n hkawm shangun ai sha, htani htana grin ai kabu gara lam ngu ai de, shabyin na matu shi woi awn na re. Ndai lam ni gaw, Tara Jahprang laika 13 hta mung tsun da ai, Yehowa a sharawng awng ai lam hkang da ai ga hkan jang, Yehowa gaw kabu gara shabyin na re ai. Tara Jahprang 12 hta tsun da ai, Yehowa sharawng awng ai hta hkan ai gaw nga mu nga mai ai hte, kabu gara lam shabyin na re. Shaloi gaw, myihtoi Esaia 25 hta mi anhte hti ni hta lawm ai gaw, hpa wa tsun a ta? Yehowa gaw yawn hpa lam hpe la kau ya na re, myit mada lam jaw na re, hkye hkrang la lam mung jaw na re. Kabu gara shawng awng hpa hpe na ntsa nye ntsa shabyin na re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, nu ni wa ni e, anhte kaw hpa byin nga kun? Mungga gaw anhte hpe hpa baw byin shangun nga kun? Yehowa gaw anhte hpe kabu gara shabyin ai Karai re, ngu hpe myit dum let grin nga lu u ga matu, shakut nga ga law, ngu n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.